Soñki haberler sırasında bu Putinniñ aqrabası olğan ve Ukrainanıñ içerisinde böyle beşinci kolonnanıñ ögünde kelgen insanğa, yani Viktor Medvedçukka ve onıñ ömür arqadaşına, etrafında olğan bazı bir kişilerge şimdi Ukraina Havfsızlıq Şurası sanktsiyalarnı, böyle personal sanktsiyalarnı kirsetti ve aqiqaten de çoq şimdi böyle muzakere etilgen haber oldı, zaten bir saat evelsi peyda oldı bu haber. İşğal etilgen Qırımda yani bu kibi haberlerni nasıl qabul eteler? Bu kibi haberler ve akimiyetniñ yapqan areketleri bir de bir şekilde ümüt beremi ya da yoq? İşğalciler nasıl onı qarşılaylar, men bilmeyim. Olar, belkim de, olarğa pek tesir etedirler, olar olarğa yaramay. Amma biz, men belesem, buna quvanmaq kerekmiz ve pek doğru şey yaptılar. Amma tek bir şey bar, öyle güzel şey yapqanlar bu beşinci kolonnaya qarşı, amma neçündir ATRge de aynı şekilde şeyler yapalar, onı aqılğa sığacaq şey degil o. E, mantıqlı degil. Men añlap olamayım bu işte akimiyette çalışqan insanların ne sebepten öyle yapalar, ne isteyler bular. Añlaşıldı ki, biz o bu meseleyi endi muzakere ettik, belkim de olar başqa çet memleketten bir şeyge baqıp yaparlar, belkim öyledir o. Amma onı biz bilmeyik, onıñ içün onı tek köz ögümizge almaq kerek. Elbette, Rusiyeden kelgendir bir emir, bu emirin yerine ketirgendir, der olar. Amma onı, elbette, biz pek tüşünmeye mülkünmiz ve belkim de öyledir o. Ne de olsa, gizli teşkilâtları, istihbarat teşkilâtları Ukrainada yahşı bu meselede çalışmay ve diger mına beşinci kolonna, kolonnayı ve bütün satqınların episiniñ temizlenmegence bunda raatlıq olamacaq. Onıñ içün temizlemek kerek oları.